די היינטיגע שיעור איז געזאגט געווארן לרפואת אברהם שלמה בן ביילא, אייבערשטער זאל אים שיקן א רפואה שלימה, א איד וואס דארף האבן א שנעלע רפואה, האט געגעבן מנדב געווען צדקה פאר די ישיבה, די זכות פון די שיעור זאל זיין א זכות פאר אים, די אלע אידן וואס וועלן אויסהערן די שיעור, די אלע וואס וועלן זיך מחזק זיין מיט אמונה, די אלע וואס וועלן זיך מחזק זיין מיט אויפנעמען די יום טוב אזוי ווי עס דארף צו זיין, זאל זיין לזכות לרפואת אברהם שלמה בן ביילא. אלע וואס הערן אויס די שיעור קענען בעטן אברהם שלמה בן ביילא זאל האבן א רפואה שלימה. די היינטיגע שיעור וועמיר אויך געבן א ליידיגע בית מדרש. די גאנצע זמן האבן מיר געהאט א פולן בית מדרש בחורים אינגעלייט, יעצט זיצט מען דא דריי פיר בחורים. אבער די שיעור וועט מען דארפן ווייטער געבן פאר די אלע וואס האלטן עס מיט פון שטוב. געווענליך פאר פסח בין איך נישט מקפיד צו געבן יעדן טאג שיעורים, אבער יעצט איז טעג וואס מענטשן דארפן האבן אסאך חיזוק, מענטשן זיצן אין שטוב, ס'גייט אריבער יעצט א שווערע צייט אויף אידישע קינדער אויף די גאנצע וועלט, איז דארף מען אסאך חיזוק. איך רעד די שיעור צו די אלע וואס הערן עס אויס אויפן טעלעפאן. פאר די צוויי דריי בחורים וואלט איך נישט געמאכט קיין שיעור יעצט. אבער מען דארף חיזוק. צו מיר זינגען א ניגון וואס אם ירצה השם די אייבערשטער העלפן קומענדיגע וואך עמיר בענטשן טל. ערשטן טאג יום טוב פסח, מיר בעטן דעם אייבערשטן ס'זאל קומען טל. אוי טל יעשית צוף הרים. א חבד'סקע ניגון. תאם במועדיך. אהוי מבחרים חנוני חלץ אוי חנוני חלץ אוי חנוני חלץ ממסגרים. אוי חנוניך חנוניך חלץ ממסגרים זמרה נענום וקול נהרים זמרה נענום וקול נהרים זמרה נענום וקול נהרים אוי נהרים בטל אוי זמרה נענום וקול נהרים אוי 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 ב ב ב בטל. מוזיק. טא ב ב בל טא ב ב ב בוי תבורך בוי תבורך מזון. טא ב ב בל טא ב ב ב בוי תבורך. בוא תברך מזון במעש מניני אל יהי רזון במבש מניני אל יהי רזון במבש מניני אל יהי רזון אבל יהי רזון נאכאמאל אוי במבש מניני אל יהי רזון במבש מניני אל יהי רזון במבש מניני אל יהי רזון אבל יהי רזון. אוי איי אמו אשר יסעתו אשר יסעתו אשר יסעתו כצאן אוי אנו תפק לרצון תפק לרצון תפק לרצון בטל. בוא תברך בוא תברך מזון בוא תברך בוא תברך מזון במה השמנני אל יהי רזון במה השמנני אל יהי רזון במה השמנני אוי אל יהי רזון נאכאמאל אוי במה השמ אל יהי רזון במה השמנני אל יהי רזון במה השמנני אל יהי רזון אבל יהי רזון הער עס אויס אוי איי מו אשר סעתו אשר סעתו אשר אי אשר סעתו כצאן אנו ספק לרצון ספק לרצון ספק לרצון בטל. נאכאמאל. מעלאדי. אוי איי מו אשר יסעתו אשר יסעתו אשר יסעתו כצאן. נאכאמאל. אוי אוי. דופק לרצון בטל נויטה וואוואוואל טה וואוואוואל בואי תבורך בואי תבורך מוזון טה טה וואוואוואל בואי תבורך בואי תבורך מוזון אוי במה השמנני אל יהי רזון במה השמנני אל יהי רזון במה השמנני אל יהי רזון אבל יהי רזון נאכאמאל במה השמנני. וואס נאך זינגט מען אין חבד פסח? אוי והיא שעמדה לאבותינו ולנו אוי שלא אחד בלבד עמדה לכלותנו והעלהו שבכל דור ודור עומדים עלינו אוי והקדוש אוי ברוך הוא מצילנו אוי אלע צוזאמען אלו שבכל אוי דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. אוי אלו שבכל העומדים עלינו לכלותנו אוי עומדים עלינו העומדים עלינו. אויבי הקדוש אוי מצילני מידם אויבי הקדוש אוי ברוך הוא מצילני מידם. אוי אלו. אוי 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 עומדים עלינו עומדים עלינו לכלותנו אויבי הקדוש אוי ברוך הוא מצילני מידם אויבי הקדוש אוי ברוך הוא מצילני מידם. געלויבט די הייליגע באשעפער אז אונז שטיימער שוין א וואך פאר די הייליגע יום טוב פסח און מען רוימט שוין אויס די חמץ און מען גרייט אן דעם פסח, מען ברענגט אריין די יום טוב. די זעלבע צייט וואס מען רוימט אויס די גשמיות'דיגע חמץ, די חמץ אין הויז, מען דארף ארויסווארפן אלע ברויט, און אלע קעיק, און אלע ברוינפן, און אלע ביר, און אלע לאקשן, און אלע פערפל, דארף מען אויך געדענקען אז מען דארף זיך פסח'דיג מאכן די מח. ווען רבי נתן, דער הייליגער רבי נתן איז געקומען צום רעבן די ערשטע מאל, האט ער גלייך פארשטאנען אז ביים רעבן איז א גרויסע יסוד צו זיין ראש השנה. שוין, איז ער אהיים געפארן און שוין צוריק געקומען אויף ראש השנה. די ערשטע ראש השנה וואס רבי נתן איז געווען ביים רעבן, שנת תקס"ג, האט דער רבי געזאגט ראש השנה, תורה בחצוצרות, די ערשטע חלק סימן ה'. זאגט דער רבי אז מען דארף זייער אכטונג געבן, מען דארף זייער אכטונג געבן, אפהיטן די מח פון חמץ, אפהיטן די מח פון חמץ, א מענטש זאל נישט האבן קיין קשיות, א מענטש זאל נישט האבן קיין תרעומות, א מענטש זאל נישט האבן קיין שלעכטע מחשבות, חס ושלום אויף די אמונה און אויף צדיקים. ר' נתן איז געקומען צום רעבן, ר' נתן האט געזאגט כ'האב נישט פארשטאנען קיין איין זאך פון די תורה וואס דער רבי האט פארגעלערנט, און מוהרא"ש האט אלץ געזאגט אז ס'איז אינטערעסאנט, ווייל ס'איז נישט אזא שווערע תורה, אונז פארשטייען מיר די תורה, ס'איז דא שווערע תורות, אבער ס'איז א תורה וואס מ'קען פארשטיין, ר' נתן כ'האב נישט פארשטאנען קיין איין זאך, כ'האב נאר פארשטאנען דאס וואס דער רבי זאגט אז מ'דארף אכטונג געבן אפהיטן די קאפ פון חמץ, נישט האבן קיין, נישט הערן קיין קשיות, און נישט הערן קיין ליצנות, נישט אויפן אייבערשטן און נישט אויף צדיקים. זאגט דער רבי, מען דארף אפהיטן די מח פון חמץ, א מענטש זאל נישט האבן קיין קשיות אויפן אייבערשטן, א מענטש זאל וויסן אלעס וואס דער אייבערשטער טוט איז גוט, דער אייבערשטער פירט די וועלט, און דער אייבערשטער מאכט אלעס, דער אייבערשטער איז מחיה אלעס, דער אייבערשטער איז מהווה אלעס, גארנישט קען נישט אנגיין אנעם אייבערשטן. יעצט האבן מיר אונז א גרויסע נסיון, יעדער מענטש האט כסדר נסיונות, מען פרובירט אויס יעדן איינעם כסדר, מען פרובירט אויס איינעם מיט פרנסה, און דעם פרובירט מען אויס מיט קינדער, און דעם פרובירט מען אויס מיט א שידוך, א בחור שטייט און ווארט ווען וועט איך שוין האבן מיין שידוך,. און דעם פרובירט מען אויס מיט דעם, איינער פילט נישט גוט, יעצט פרובירט מען אויס די גאנצע וועלט, כ'מיין ס'איז זייער א שרעקעדיגע צייט, מען ווייסט נישט וואס טוט זיך, די וועלט איז פארמאכט, די וועלט איז אפגעשטעלט, לענדער זענען פארמאכט, און געשעפטן זענען פארמאכט, און יעדער איינער ווייסט וואס גייט זיין, וואס גייט זיין, דארף מען זיך מורא'דיג שטארקן אין אמונה, נישט פארלירן די אמונה, געדענקען, אין עוד מלבדו, דער אייבערשטער פירט אלעס, דער אייבערשטער מאכט אלעס, ס'איז א נסיון, און די זעלבע צייט וואס מען שטארקט זיך אין אמונה דארף מען אסאך דאווענען, אסאך מתפלל זיין, בעטן דעם אייבערשטן אידישע קינדער זאלן זיין געזונט, עס זאל נישט שאטן פאר קיין אידן, נישט בגוף, נישט בנפש און נישט בממון, אידן זאלן האבן פרנסה, אידן זאלן זיין געזונט, עס זאל ארויסקומען נאר נאר גוטס, מען זאל זען די גוטס וואס דער אייבערשטער געבט אונז, אבער אלעס וואס דער אייבערשטער ברענגט איז נאר א נסיון פאר די מענטש, מען וויל זען וואס דער מענטש וועט טון בעת צרה, וואס וועט דער מענטש טון בעת ער ווייסט נישט וואס גייט זיין, וואס וועט ער טון, צו ער וועט זיך פארלירן חס ושלום, צו די אמונה וועט אים זיין שטארק, און אז מען שטייט אזעלכע הייליגע טעג פאר די הייליגע יום טוב פסח, דארף מען גלייבן אז דער אייבערשטער וועט מאכן אזאנע ניסים אזוי ווי דער אייבערשטער האט געמאכט אין מצרים, פלוצלינג איז געקומען די נס פונעם אייבערשטן, פלוצלינג, מען האט נישט פארדעם געטראכט, מען האט פארדעם נישט געוואוסט, מען איז געווען פארקנעכטעט פאר פרעה, עבדים היינו לפרעה במצרים והוציאנו ה' אלקינו משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, מיט א אויסגעשטרעקטע ארעם, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא, וואלט דער אייבערשטער אונז נישט ארויסגעצויגן, הרי אנו ובנינו ובני בנינו וואלט מיר אלע געווען משועבדים היינו לפרעה במצרים, דאס גייט ארויף אין יעדן דור, יעדע דור איז דא פרעה און יעדע דור איז דא מצרים, מצרים איז אויף שם, די הייליגע חכמים זאגן מצרים דאס איז על שם הצרות, יעדע צרה איז מצרים, יעדע צרה וואס א מענטש גייט אריבער איז מצרים, נו, דארף מען גלייבן אז דער אייבערשטער וועט אונז ארויסנעמען פלוצלינג, וויאזוי אז מען האט משה רבינו, אז מען האט א צדיק, אז מען איז דבוק אין צדיקים, די צדיקים זיי שטארקן אונז, מען זעט ביי די מלחמה ווען משה רבינו האט מלחמה געהאלטן מיט עמלק, משה רבינו האט געזאגט פאר יהושע און פאר אלע אידן זאלן גיין מלחמה האלטן מיט עמלק, און משה רבינו איז געזיצן מיט די הענט ארויף און געוויזן אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און שטייט אין מדרש, און די מדרש זאגט עס, און די גמרא זאגט עס, און די משנה זאגט עס. כל זמן מ'האט געקוקט אויף משה רבינו'ס הענט און משה רבינו'ס הענט איז געווען אין די לופט, האבן די אידן האבן די אידן מנצח געווען. ווען משה רבינו'ס הענט איז אראפגעגאנגען, און מ'האט אויפגעהערט צו קוקן אויף משה רבינו, האבן די אידן פארלוירן די מלחמה. פרעגן די הייליגע חכמים, משה רבינו'ס הענט האט געמאכט די מלחמה מ'זאל געווינען? משה רבינו האט דאך נישט מלחמה געהאלטן, משה רבינו האט דאך סך הכל געהאלטן די הענט אויף ארויף, נאר וואס דען ווען די אידן האבן געקוקט אויף משה רבינו ווי ער ווייזט נאכאמאל אמונה אמונה, אייבערשטער אייבערשטער איז דא א באשעפער מען טאר זיך נישט פארלירן, דער אייבערשטער פירט אלעס מיט א פונקטליכקייט, פונקטליך פונקטליך פונקטליך, דער אייבערשטער געבט לעבן און דער אייבערשטער געבט שטארבן, דער אייבערשטער געבט געזונט און דער אייבערשטער געבט חס ושלום נישט געזונט, דער אייבערשטער געבט רייכקייט און דער אייבערשטער געבט ארעמקייט, דער אייבערשטער געבט אלעס, דעמאלטס האבן אידן מנצח געווען עמלק, וואס עמלק, די גאנצע עמלק איז אריינצוברענגען אין מענטשן, וואס? וואס? אזוי ווי טבע, יא, די וועלט פירט זיך מיט א נעטשער, יעצט איז געקומען א נעטשער פון פון א מין, פון א מין עפידעמיע פון קאראנע, שוין, מען גייען אפאר מיליאן מענטשן, ווייסט מען טראכט, יא אזוי גייט עס, עס איז דא א טבע, די טבע העולם גייט אזוי, אז עס פארט, אבער דאס איז עמלק, אבער משה רבינו די צדיק שטייסט און ווייזט, ניין, איז דא א באשעפער, איז דא עפעס העכער די טבע, איז דא עפעס למעלה מהטבע, איז דא עפעס למעלה מהמזל, די גאנצע טבע איז אייבערשטער, די גאנצע מזל איז אייבערשטער. יעצט קען מען פארשטיין וואס די חכמים זאגן, על כל נשמה ונשמה תהלל קה. כל הנשמה תהלל קה הללוקה, הללוקה זאגן די חכמים, אויף יעדע אטעם וואס דו אטעמסט דארפסטו דאנקען דעם אייבערשטן, על כל נשימה ונשימה, א מענטש פילט איך פארליר די אטעם, און איך האב א קורצע אטעם, און איך האב א שוואכע אטעם, יעדע אטעם, שכוח אייבערשטער, איך דאנק דיך אייבערשטער, שכוח אייבערשטער, איך דאנק דיך אייבערשטער איך בין געזונט, מען דארף זען אריינצונעמען יום טוב מיט א שמחה, מען דארף בעטן דעם אייבערשטן, זאג פאר די קינדער זאלן זיין שטיל. בעיקר דארף מען זען אריינצוברענגען יום טוב מיט שמחה, מיט שמחה, שמחה געבט כח, שמחה איז א רפואה פאר אלעס, א מענטש קען עס אליינס פרובירן, ווער ווער ס'גלייבט נישט די רבי, די רבי זאגט אז שמחה איז א רפואה פאר אלע מחלות, ווער ס'גלייבט נישט, וויל עס וויל עס אליינס זען, קען עס אליינס פרובירן. פלוצלינג פילסטו דו האסט פיבער, פלוצלינג פילסטו די האלז טוט וויי, פלוצלינג פילסטו דו פארלירסט דיין דיין די טעם אינעם ריח. און פלוצלינג ווילסטו שוין אריינפאלן אין בעט, און פלוצלינג הייבסטו אן מאכן א טענצל, און דו הייבסט אן טאנצן, און דו הייבסט אן טראכטן נאר אמונה, דער אייבערשטער איז דא, מען באקומט פרישע כוחות. איך האב עס געהערט פון אינגעלייט דא זאגן זיי מיר, זיי האבן אנגעפאנגען פיבערן, אויפגעשטאנען מיט פיבער, אנגעפאנגען שפירן אלע אלע סימפטאמס פון קאראנע, און שוין, גייט שוין בלייבן ליגן אין בעט, האט אנגעפאנגען טאנצן אינדערהיים, האט אנגעפאנגען לעבעדיג לעבעדיג לעבעדיג, שוין, ס'איז אים שוין בעסער געווארן. ס'איז שוין בעסער. די רגע וואס מ'הייבט אן טראכטן וואס גייט זיין, וואס גייט זיין, און אפשר גיי איך אויכעט שטארבן, א מענטש הייבט אן טראכטן שלעכטע זאכן. דער רבי זאגט אז די מחשבה איז אזא שטארקע זאך, וואס א מענטש וועט טראכטן דאס וועט געשען. וועגן דעם האט דער רבי געזאגט ווען מען לערנט הלכות אבילות, זאל מען נישט לערנען צו טיף, מען זאל עס איבערהיפן, גיין שנעל. פארוואס? ווייל די מחשבה איז אזא שטארקע כח. נאך מער האט דער רבי געזאגט, א מענטש וועט טראכטן א גאנצע צייט פון געלט, וועט ער מאכן געלט. אפשר איז עס א עצה פאר די מענטשן וואס ווילן געלט, דער רבי זאגט אז א מענטש עט ארייננעמען אין זיין מח מחשבה איך גיי זיין א עושר, ער גייט עס ממשיך זיין, מחשבה איז זייער א שטארקע זאך, דער רבי האט געזאגט ראש השנה דארף מען זייער אכטונג געבן, טראכטן נאר פאזיטיוו, נאר גוטס, ווייל דאס איז די ראש פון די יאר, די אנפאנג פון די יאר, און עס איז יעדן טאג, א מענטש טראכט גוט, ווערט אים במציאות גוט, ס'איז נישט עפעס א פאנטאזיע, וואס מיינסטו די אלע ווייטעמינס? וואס העלפן די אלע ווייטעמינס? א מענטש ער גלייבט אין דעם. אפילו וועסט אים אריינלייגן הערסטו פעטעל, קולעי וואסער, נעם א קעפסול אזא אזא האלטער לייג אים אריין צוקער וואסער איך ווייס נישט וואס, זאג אים דאס געבט כח, ער נעמט עס איין ער הייבט אן באקומען כח, דאס איז די גאנצע זאך פון ווייטעמינס. די גמרא זאגט א מענטש איז מאמין אין א קעצל, א מענטש האט אמונה אין א קאץ, א מענטש האט אמונה אין א גריב, פלוצלינג די חבל די כל שכן וכל שכן מה דאך מאמין בחולדאי ובר. אבער א מענטש א מענטש הייבט אן טראכטן די ווייטעמין האט אים געהאלפן. איינער האט אים געזאגט אז אז מען עסט קיוקאמבערס מיט טאמעיטאס ס'קלארט זיך אויס. שוין ס'איז אים קלאר. ס'איז אים קלאר פארוואס ווייל אין זיין מח האט ער אריינגענומען אז דאס איז גוט. נו, זייער פיין, קענסט דאך גלייבן גלייבן אינעם אייבערשטן. גלייבן אינעם אייבערשטן, דער אייבערשטער איז דא און דער אייבערשטער מאכט אלעס. וואס יא? מען דארף מתפלל זיין, הייליגער באשעפער, מנה מגיפה בנחלתך, קרע רוע גזר דיננו, הייליגער באשעפער האב רחמנות אויף אידישע קינדער, הייליגער באשעפער, זאל מען א גאנץ יאר בעטן, א גאנץ יאר בעטן. יעצט איז א פחד און א בהלה, אייבערשטער זאל אפהיטן, וויפיל מענטשן פון קאראנע זענען שוין געשטארבן אין די גאנצע וועלט? שטארבן א יאר, שטארבן א יאר רחמנא לצלן, אייבערשטער זאל אפהיטן, זעקס מיליאן מענטשן שטארבן א יאר אין די וועלט פון קענסער, פון יענע מעשה. ווי האלט מען, ווי האלט מען ביי קאראנע? צוואנציג דרייסיג טויזנט אין די וועלט, וואס אלץ מענטשן, רוב מענטשן, אייבערשטער זאל אפהיטן זענען שוין נישט געווען געזונט פארדעם, אבער די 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 פאניק און די בהלה, וואס גייט זיין? דאס דארף מען בעטן יעדן טאג דעם אייבערשטן, רבונו של עולם האב רחמנות אויף אידישע קינדער, אידן זאלן זיין געזונט, אידן זאלן זיין געזונט, אידן זאלן, אלע מחלות זאלן גיין, איך ווייס נישט, מוהרא"ש פלעגט זאגן, איך פארגין עס נישט אפילו פאר די, געדענקסט מוהרא"ש האט געזאגט ביי די שיעור, מוהרא"ש פלעגט רעדן פון יענע מעשה, איך פארגין עס אפילו נישט פאר די גוים, איך פארגין עס נאר פאר די עמלקים, מוהרא"ש זאגט נאר פאר די, פאר די, פאר די נאציס, פאר די וואס האבן אויסגעהארגעט אידן, איך פארגין עס נישט פאר סתם א גוי אויך נישט יענע מעשה, איך פארגין עס נאר פאר די עמלקים. זיי זאלן האבן אלע מחלות, זיי זאלן האבן אלע מיתות משונות וואס זיי האבן געטון מיט אידישע קינדער אלע יארן, געהארגעט און גע'שחט'ן אידן. אבער על כל פנים, די אמונה דארף מען זיין שטארק אין די אמונה, און אויפנעמען יום טוב אזוי ווי עס דארף צו זיין. ס'איז מיר אביסל שווער צו רעדן ווייל איך רעד פאר א ליידיגע בית מדרש, איך האב דא אינגאנצן צוויי אינגעלייט און אפאר בחורים, אבער די אלע וואס הערן עס אויס אויפן טעלעפאן זאלן זען צו מאכן פרייליך אין שטוב, און אריינברענגען די יום טוב מיט א שמחה, און גיין איינקויפן די הייליגע מצה. מ'קען קויפן מצות, ס'איז דא מצה בשפע, ס'איז א, יעדע יאר זאגט מען עס איז נישט דא, עס איז נישט דא, ס'איז א וועג פון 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 ביזנעס, אויב ס'איז דא שפע גיי אראפ מיט די פרייז, ווייל ס'איז דאך ס'איז דאך גארנישט ווערד א טאג נאך פסח, שוין נישט דא, שוין נישט דא, שוין נישט דא, קום כאפן, מ'קען נאר קויפן אפאר פונט, גיי קויף מצה מיט א שמחה, און די מצה וועט אונז אויסהיילן, די אייבערשטער העלפן ס'זאל שוין זיין א רפואה פארדעם, יעדע שטיקעלע מצה וואס מ'עסט באקומט מען א רפואה. די זוהר הקדוש רופט אן מצה א עסן פון אמונה און א עסן פון א רפואה, א עסן פון א מעדעצין. און מוהרא"ש האט אלץ געזאגט אז ס'גייט צוזאמען פלעגט מוהרא"ש זאגן. ווייל אז מ'האט אמונה איז מען שוין אויסגעהיילט. אז מ'האט אמונה איז מען שוין אויסגעהיילט. ס'איז דא מענטשן וואס זיי קויפן ווייניג מצה. עס קאסט אסאך געלט. און אנדערע זאכן געבט ער אויס געלט. איך ווייס פאר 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 א חול המועד קלייד, און א קלייד ווי מ'גייט פאר די ריידס, און א עקסטערע קלייד ווי מ'גייט אחרון של פסח, און א עקסטערע קלייד. געלט דארף מען אריינלייגן אין מצוות. א קינד טאר נישט שפירן מ'לאזט אים נישט עסן קיין מצה. פסח קוקיס קענסטו שפארן, קאסט אויך אסאך געלט. מצה דארף זיין, קינד זאל עסן מצה, ווייל א טאג נאך פסח איז שוין גארנישט ווערד, אבער פסח יעדע שטיקעלע וואס מען עסט, רפואה, רפואה, רפואה. מוהרא"ש האט עס אזוי שיין אראפגעברענגט, ער האט עס אזוי מסביר געווען, מוהרא"ש פלעגט זאגן, מען זעט פסח מענטשן קאמפלעינען אויף די מאגן. פלעגט מוהרא"ש זאגן, ווען א מענטש נעמט מעדעצין, שטארקע אנטיביאטיק, דארף ער נעמען גלייך עפעס אקעגן דעם אז עס זאל אים שטארקן די מאגן, הייבט אן באקומען א שלשול, אדער באקומט ער עצירות, עפעס ווערט אנדערש מיט די מענטש. אינטערעסאנטע זאך, מצה פסח, א גאנץ יאר מענטשן עסן מצה, נישט געפערליך, עס קומט פסח, א מענטש פילט די בויך, און דאס איז מעדעצין, ס'וואשט דיך אויס פון די גאנצע חמץ פון א גאנץ יאר, ס'וואשט דיך אויס פון אלע קשיות וואס דו האסט א גאנץ יאר אויפן אייבערשטן, ס'מאכט דיך זויבער, ס'מאכט דיך ריין. אויך ס'קאסט אסאך געלט מצה, אזוי ווי מעדעצין. מעדעצין קאסט אויך אסאך געלט, ניין? וואס קאסט מעדעצין? זייער אסאך געלט. מענטשן ווייסן נישט, מענטשן האבן אינשורענס, מען פיקט גלייך אויף אין די פארמעסי, אבער אן אינשורענס, א פלעשעלע מעדעצין קאסט זייער אסאך געלט. דאס איז די מצה, ס'היילט אויס א מענטש. אייבערשטער העלפן זאל מען ווערן אינגאנצן אויסגעהיילט. און איך בעט ענק טייערע תלמידים און אלע וואס הערן אויס דעם שיעור, אויפנעמען דעם יום טוב מיט א שמחה, אויפנעמען יום טוב מיט א שמחה, און זייער אסאך משפחות גייען נישט קענען מאכן, גייען נישט קענען גיין צו די עלטערן אויף יום טוב, אינגעלייט פרעגן מיר וויאזוי מאכט מען א סדר, קיינמאל נאכנישט געמאכט קיין סדר, א סדר פאר א ברסלב'ער חסיד איז נישט אזא שווערע זאך, שבת'דיגע סעודה וויאזוי מאכסטו? וויאזוי מאכסטו א שבת'דיגע סעודה נחמן? מען רעדט פונעם אייבערשטן? סדר איז אביסל לענגער. א שיינע שבת'דיגע סעודה ביי א ברסלב'ער חסיד איז וואס? מען זיצט מיט'ן אייבערשטן און מען זינגט שיינע זמירות און מען פארציילט מעשיות פון תפילה און מען רעדט פון אמונה. ס'דא פלעצער, ס'דא מענטשן א גאנץ יאר רעדט מען נישט פון אמונה. פסח ביינאכט דעמאלטס איז א צייט וואס מען ערלויבט זיך צו רעדן פונעם אייבערשטן, פלעין אידיש. כ'דענק איך בין געווען א מלמד יארן צוריק פאר כ'האב געעפנט די ישיבה, א גאנץ יאר גערעדט צו די קינדער פון אמונה. אוי דאס איז א עצה פאר מלמדים, מלמדים ווייסן נישט וויאזוי מ'קען וויאזוי מ'קען מאכן די תלמידים זאלן ווערן איינס מיטן מלמד, מ'רעדט פון אמונה, עלטערע קינדער, דו רעדסט צו זיי אמת'ע זאכן, זיי זיי ווערן מיט דיר איינס. דו פארקויפסט זיי לאקשן, לאקשן דארף מען נישט, פארשטייסט? הייבסט אים אן געבן, דאס איז אידישקייט, יעדער מלמד האט א אנדערע אידישקייט. שוין, די קינדער ווערן צומישט, מיין טאטע האט אזא אידישקייט, און דער מלמד מאכט חוזק פון מיין טאטע, און דער טאטע מאכט חוזק פונעם מלמד, און די קינדער ווערן זייער צומישט. און מען טאר נישט דאס עסן, רבי מיין טאטע עסט עס. ס'ווערט א, רעדסט פונעם אייבערשטן? די נשמה גלייך, ער וויל הערן וואס דו רעדסט. די קינדער האבן זיך זייער צוגעקלעבט צום מלמד. פסח אינדערפרי האב איך זיי געטראפן אין בית מדרש, איך האב געדאווענט דארט אין יענע חסידות, האב איך געזאגט, רבי, אזוי רופן קינדער, רבי, נעכטן ביינאכט ביים סדר האט אונזער טאטע גערעדט די זעלבע זאך וואס דער רבי רעדט א גאנץ יאר. אזא שמחה, זיי האבן הנאה געהאט צו הערן, wow, רבי, מיין טאטע האט גערעדט די זעלבע זאך. חול המועד טרעף איך זיי זאגן זיי מיר אז טאטע האט געזאגט אז מען רעדט נישט, מען קען נישט אזוי, פסח ביינאכט רעדט מען, פסח צופרי ביים טיש, אייבישטער, קודשא בריך הוא, מען רעדט שוין נישט פון, מען קען שוין נישט פלעין זאגן די אמונה, חול המועד, מען קען נישט רעדן צום אייבישטן, מען דארף זיין א נארמאלע מענטש, פארשטייסט? פסח ביינאכט. פורים, דער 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 רב דארט ווי איך בין איך האב געארבעט, פורים במשתה היין האט ער אנגעפאנגען זאגן פאר די חסידים מורי ורבותי, איך וועל ענק זאגן א סוד, וואס איך דארף בעט איך דעם אייבערשטן, די קינדער פון חדר זענען געשפרינגען מיינע תלמידים, ווייל זיי זענען חסידים פון יענער רב, רבי רבי, דער רב האט ארויסגעגעבן די סוד, געווען גוט אנגעטרינקען ביים סעודה, מורי ורבותי, איך וועל ענק זאגן א סוד. גארנישט דא, ס'נאר דא אייבערשטער, וואס איך דארף בעט איך דעם אייבערשטן אויף מיין, איך רעד צום אייבערשטן אזוי ווי א חבר. שושן פורים טיש האט מען שוין האט מען שוין נישט שוין נישט גערעדט פון דעם. שושן פורים טיש האט מען שוין צוריק געזאגט געהעריגע תורות. מען שוין נישט געקענט זינגען קיין אידישע ניגונים קען מען זינגען פורים ביים טיש. שושן פורים זינגט מען שוין לשון קודש'דיגע ניגונים ווייל א אידישע ניגון איז צו קינדעריש. אויב מען פארשטייט עס איז עס צו קינדעריש. פארשטייסט? אבער פסח ביינאכט איז א צייט וואס מענטשן, די אמונה ווערט זייער קלאר. פאר די אלע אינגעלייט וואס דארפן מאכן די ערשטע מאל יעצט א סדר, א שיינע שבת'דיגע סעודה, שיינע יום טוב'דיגע סעודה, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, צו מ'וויל עסן חמץ מ'וויל עסן מצה. לילה הזה מצה. די בעסטע זאך איז אז מען גייט די הגדה. מען גייט מיט די הגדה, מען ווייסט אויסערווייניג ווייסט מען גארנישט. קדש, אלע קינדער זאגן קדש. שוין, מען מאכט קידוש. ורחץ. ווייסט מען שוין, ווייסט מען שוין וויאזוי צו מאכן א שיינע סדר. וואס די גאנצע סדר נאכט? מען גייט מיט די הגדה, מען זאגט די הגדה, מען איז מקיים די ד' כוסות, און מען עסט די כזית פון מצה, און מען זינגט די שיינע ניגונים, און מען רעדט צו די קינדער פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, עס איז זייער גוט אז מען האט קינדער, אזוי האב איך געזען ביי מיין זיידע, ביי מיין טאטע, אז מען, איך מיין אסאך, אסאך שטובער פירן זיך אזוי, מיין שווער, אז מען ווייזט פאר די קינדער וויאזוי די אידן זענען ארויס פון מצרים, אין חבד אויך. מען לייגט נישט די מצה אויף די אקסל, נחמן ברענגט טוט מען אזוי, מען נעמט אזא גרויסע אזא האנטוך א סערוועטל, מען נעמט די יחץ מצה און מען לייגט עס אויפן אקסל און מען גייט ארויס און מען קומט אריין אזוי און מען זאגט זעהטס קינד, אזוי טוט מען אלע, זעהטס קינדער, אזוי זענען די אידן ארויס פון מצרים, אזוי און מען האלט אינמיטן א קינד ווען דו עקסט אים עס אויס, ווען דו ווען דו ווען דו שפילסט אים עס אויף. געדענקט ער עס, און און מ'האלט אינמיטן מאכן די, מ'האלט אינמיטן איינקנעטן ברויט, און משה רבינו דארף שוין ארויסגיין, און מ'האט נישט געוואוסט וואס צו טון, האט מען שנעל ארויפגעפאקט אין א אין א אין א האנטוך, און די זון האט עס אפגעבאקן, און זעט עס די הייליגע מצה, הא לחמא עניא, דאס איז די ארימע ברויט, טייטש עס איז שיינע אידיש, גאכלו אבותינו בארעא דמצרים וואס אונזערע עלטערן האבן געגעסן אין מצרים, יעצט זעמער נאך דא אבער לשנה הבאה בארעא דישראל, יעצט זעמער נאך דא אונז זעמער פארקנעכטעט פארגויאישט, לשנה הבאה בני חורין, לייגט אראפ שיין די מרור זו, זעטס די מרור, זעטס די מרור, אין מצרים האט מען געארבעט אזוי ביטער, געווען אזוי ביטער, מענטשן זענען געווען אזוי דערביטערט, מאכט מען א זכר אויף די אייבערשטער האט אונז געהאלפן, די אייבערשטער וועט אונז נאכאמאל העלפן. און לפיכך אנחנו חייבים להודות לך, מיט א מיט א מיט א שמחה, הערסט, און אמאל איז געקומען א איד צום רבי'ן איך האלט נישט, איך האב נישט קיין, איך האב נישט קיין געפיל צו דאווענען, האט דער רבי געזאגט מען מאכט זיך א געפיל, מען שניצט זיך א געפיל, מען מאכט זיך א געפיל ביים. אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו קענען מקבל זיין פסח מיט א שמחה, נישט ווערן פארלוירן. און מען זינגט ביי די הגדה, סוף די הגדה זינגט מען די אלע ניסים וואס דער אייבערשטער האט געמאכט ביינאכט, ויהי בחצי הלילה, לילה מיינט ווען ס'איז טונקל, ווען ס'איז פינסטער, א מענטש ווייסט נישט וואס גייט זיין, וואס גייט זיין, איך וועל בעטן דעם אייבערשטן, איך גיי נעמען יעצט די עצה פון הייליגן רעבן, פרובירטס עס אויס, וועסט דיך פילן אזוי גוט נאכדעם, וועסט דיך פילן אזוי גוט. בפרט בפרט די אלע וואס א גאנץ יאר גייען זיי צו זייער טערעפיסט מיט טערעפיסטן ווייל זיי קענען גארנישט טון יעצט זענען זייער דערשראקן, די אלע פסיכאלאגן זענען זייער פארלוירן יעצט, און די אלע מענטשן וואס דארפן האבן אפוינטמענט זיי ווייסן נישט וואס צו טון, פרוביר אויס די עצה פון רעבן, גיי אין א זייט, הייב אן רעדן אויף אידיש, אז דו רעדסט אויף ענגליש, ענגליש. אז דו רעדסט אויף רוסיש, רעד אויף רוסיש, אז דו רעדסט אויף, כ'ווייס נישט וואסערע שפראך, טערקיש, מוהרא"ש פלעגט זאגן טערקיש, רעד אויף טערקיש. פרוביר אויס, זאג א ווארט, הייליגער באשעפער איך בין אזוי דערשראקן, הייליגער באשעפער איך בין אזוי פארלוירן, הייליגער באשעפער וואס דארף זיין, האב רחמנות אויף אונז, האב רחמנות אויף אידישע קינדער, האב רחמנות אויף די וועלט, האב רחמנות אויף אידישע קינדער זאלן נישט שאטן קיינעם נישט נישט די געזונט און נישט די פרנסה. הייליגער באשעפער בארואיג אונז, הייליגער באשעפער ברענג שוין די גאולה, משיח זאל אונז שוין אויסלייזן, א מחיה, א מענטש פילט אה, איך האב ארויסגעגעבן מיין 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 זארג פארן אייבערשטן, הייליגער באשעפער הייל אויס מיין פריוואטע קאראנע, ס'דא די קאראנע פון די וועלט, נאכדעם יעדער מענטש האט זיינע צרות, וואס? איך דארף דאך האבן מיין פריוואטע שלום בית, איך דארף דאך האבן מיין פריוואטע שידוך, איך דארף דאך האבן מיין פריוואטע לעבן. כ'האב נישט קיין קינדער, איך דארף נחת פון מיינע קינדער, הייליגער באשעפער, ווען מ'רעדט יעצט נאר פון קאראנע, אזוי ווי ס'איז נאר דא איין, אייבערשטער זאל אפהיטן די אידישע קינדער, ס'איז דא אזוי סאך, אזוי סאך אידן וואס דארפן א רפואה פאר די קאראנע, און אינמיטן די קאראנע, און נאך די קאראנע, די נייעס, די פחד, מ'קען שוין נישט רעדן צו מענטשן, די אידן דארפן פרנסה נאך פאר די קאראנע, יעצט יעצט האב איך נישט קיין פרנסה, און א וואך פארדעם האב איך געהאט פרנסה, און א וואך נאכדעם. בעטן דעם אייבערשטן, מ'דארף לעבן מיטן אייבערשטן, דער אייבערשטער העלפן אז מען וועט לעבן מיטן אייבערשטן, אז מען האט אז מען האט משה רבינו, אז מען האט די צדיק הדור, די הייליגע רבי וואס ער ווייזט, וואס ער ווייזט, דא א באשעפער, דעמאלטס איז מען מנצח עמלק. און אזוי ווי דער צדיק לייגט אראפ די הענט און מען קוקט נישט אויפן צדיק און מען לעבט נישט מיט די צדיק, דעמאלטס איז עמלק מנצח, עמלק איז דאס, ברענגט אריין ספיקות אין א מענטש, דערשראקנקייט אין א מענטש, פחד אין א מענטש. פרוביר אויס, פרוביר אויס, פרוביר די עצה פון רבי'ן, פרוביר דעם. פרוביר, יעצט בפרט אז מען זיך, אז די גאנצע, אז די רעגירונג הייסט זיך מתבודד זיין, די רעגירונג בעט זיך ביי מענטשן, האלטס ענק פריוואט, האלטס ענק אין שטוב. נו, קען איך דאך יעצט רעדן צום אייבערשטן, קען איך זיך מתבודד זיין, רבונו של עולם, איך דאנק דיך פאר מיין לעבן, רבונו של עולם, יעדע זאך, איך דאנק דיך אז איך קען זען, אז איך קען שמעקן, אז איך קען עסן, אז איך קען הערן, אז איך קען גיין און קומען. הייליגער באשעפער העלף, איך וויל זיין פרייליך, מען וועט אסאך בעטן אויף פרייליך, אויף פרייליך, אויף פרייליך. אויך דרך הלימוד איז א גוטע צייט יעצט. באקום אזוי סאך מענטשן לאזן איבער מעסעדזשעס אז די דרך הלימוד ראטעוועט זיי יעצט. זיצט אין שטוב, האט נישט וואס צו טון. אפילו מענטשן וואס זענען געווען אויבער חכמים ביז יעצט, זיי האבן נישט געוואלט נעמען דרך הלימוד, לאזן מעסעדזשעס און זאגן, שוין, איך האב דאך נישט קיין חברותא, איך האב נישט קיין כולל, יעצט זיץ איך אין שטוב, איך גיי טרייען די וועג פון רעבן. ער נעמט יעצט א משניות, מאימתי קורין את שמע בערבית, לאמיך זאגן א פרק משניות, לאמיך נעמען די דף גמרא, אלע אלע שיעורים איז בטל געווארן יעצט, מ'קען דאך נישט גיין צו קיין שיעורים, די גאנצע די גאנצע וועלט איז אפגעשטעלט, ס'דא מענטשן וואס האלטן מיט די שיעורים אויפן טעלעפאן, אבער איך האב נישט, איך האב נישט קיין קאפ מיטצוהאלטן אויפן טעלעפאן, איך בין אזוי, איך בין אזוי נישט אין פלאץ, זאג די די דף גמרא, זאג א בלאט גמרא. ביסט יעצט אנגעפאנגען מסכת פסחים? וועסט ענדיגן מסכת פסחים אויף פסח? מוהרא"ש האט אלץ געזאגט פאר אנשי שלומינו, לכבוד יום טוב, אפילו מען האלט נישט ביי פסחים, לאמיך דורכגיין פסחים, דורכגיין בגירסא. עס הייסט נישט געלערנט, לאז מיך אפ. יעצט ביי קאראנע דארף איך דיך שוין נישט האבן. א גאנץ יאר אהער מיט אהין, ס'הייסט יא געלערנט, ס'הייסט נישט געלערנט, וואס ווילסטו פון מיר? לאמיך נעמען א גמרא, און נאך א דף גמרא, נאך א דף, אנשטאט צו שטיין מיטן טעלעפאן. אפשר אפשר סאושעל דיסטענס קומט אפשר מרמז זיין אז מ'זאל אפלאזן אביסל די סאושעל מידיע, אפשר? כ'פרעג דיך. ביסט אזוי איינגעטינקען ראשו ורובו צוגעקלעבט אזוי ווי א מייז צום מייז טרעפ צום טעלעפאן. אפשר יעצט מיט די סאושעל דיסטענס, אפשר, אפשר קומט עס אביסל ווייזן, כ'מיין דער אייבערשטער וויל דאך אונז נאר אונז אלץ איז, ניין, יעצט אביסל אביסל אליינס, אביסל זיך מתבודד זיין, און 24 שעה זאג מיר דיין טעלעפאן האט נאכנישט באקומען קיין לאך פון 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 אזוי סאך אריינדרוקן אינעם טעלעפאן, און נאך א נייעס און נאך א סטעטוס. און נאך א סטעטוס, און נאך א סטעטוס, און נאך א סטעטוס, יעדן גרעבץ, יעדן גרעבעכץ. וואס מיינסטו, וואס קוקט א מענטש אויפן טעלעפאן? פרעג דיך, וואס מיינסטו? דו קוקסט אן, אוי, ער איז א פעסטע מענטש, ער האט, וואס, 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 ווער לייגט ארויף סטעטוס? א חסר דעה לייגט סטעטוס, ווער לייגט סטעטוס? ווער, ווער? זאל מיר מוחל זיין, איך וויל דיך נישט פארשעמען. וואס? ווער לייגט סטעטוס? זאג מיר. אנשטאט צו שטיין און זיצן אין שטוב מיט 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 מיטן טעלעפאן, שוין יעצט שוין צייט אפצולאזן. לאמיך נעמען א משניות, לאמיך זאגן א פרק משניות, לאמיך נעמען א גמרא, זאגן א בלאט גמרא, לאמיך נעמען א תהלים און זאגן א קאפיטל תהלים. די היינטיגע שיעור איז געזאגט געווארן לרפואת אברהם שלמה בן ביילא, אייבערשטער זאל אים שיקן א רפואה שלימה, א איד וואס דארף האבן א שנעלע רפואה, האט געגעבן מנדב געווען צדקה פאר די ישיבה, די זכות פון די שיעור זאל זיין א זכות פאר אים, די אלע אידן וואס וועלן אויסהערן די שיעור, די אלע וואס וועלן זיך מחזק זיין מיט אמונה, די אלע וואס וועלן זיך מחזק זיין מיט אויפנעמען די יום טוב אזוי ווי עס דארף צו זיין, זאל זיין לזכות לרפואת אברהם שלמה בן ביילא. אלע וואס הערן אויס די שיעור קענען בעטן אברהם שלמה בן ביילא זאל האבן א רפואה שלימה, די אייבערשטער העלפן אונז זאל מיר זוכה זיין, אזוי ווי מצרים זעמער ארויס פלוצלינג, אזוי פלוצלינג וועט קומען די ישועה און דער אייבערשטער וועט אונז העלפן אונז זאל מיר זוכה זיין. לאמיר נאר זינגען א שיינע ניגון, א לעבעדיגע ניגון לכבוד יום טוב. נו נו. אביסל העכער, אביסל העכער. נאך העכער. אויך אויב קען איך האבן אביסל אורגן. א בעסערע? אוי קרב קרב יום אשר יהי' לו יום אשר יהי' לו יום לא יום ולא לילה קרב קרב יום אוי אשר יהי' לו יום אוי אשר יהי' לו יום לא יום ולא לילה אוי רם רם אוי דא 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 כי לך לך היום אף לך הלילה רם רם אוי דא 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 כי לך לך היום אף לך הלילה אוי שומרים הפקד אוי הפקד לעירך אוי הפקד לעירך אוי כל היום וכל הלילה שומרים הפקד הפקד לעירך אוי הפקד לעירך כל היום וכל הלילה אוי טובי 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 אוי חשכת לילה טובי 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 אוי טובי טובי כביום יום חשכת לילה.